Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashyikirizwa na Emmanuel Niyongeko. Niteka gusubira kubana namwe bakunzi mwese ba radio RPA ijwi ry'abanyagihugu ndabaramukije nongera ndabaha ikaze ku makuru twabateguriye yo kuri no munsi wa gatandatu igenekerezo rya 70 Nyakanga mu mwaka wa 2025 ndahera ku ngingo nkuru ashimikiyeko. Amafaranga y'abanyamerika yaba miliyoni 200 n'igihugu cy'u Burundi cinjiza mu gisata ca bamukerarugendo, amafaranga make hafatiwe kuyinjizwa mu bihugu bibanyi. Haravugwa imyidogo irangwa muri bamwe mu bigisha bo mwaka wa gatandatu aho basaba kuronswa agashiruka bute kabo kajanye n'inyigisho nkarisha bwenge baherutse kuronswa. Abanyagihugu bo muri komine Ruyigi intara ya Buhumuza bamaze imyaka 5 batumva amaradiyo akorera mu gihugu. Intandaro yavyo ni icuma gifasha mu ikwiragizwa ry'amajwi cimuwe. Nayo mu bijanye n'urukino rwo gusiganwa ku makinga rumaze iminsi rubera mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda ku bakenyezi bato n'abakuze, intsinzi yo kuri wa gatandatu yatahukanywe n'umukenyezi aturuka mu gihugu ca Espagne hamwe n'umunyakanada. Iyo ari incamake mu kanya tuja mu idonido ryano makuru. Ndasubiye kubaramutsa mu nkundire duhere ku nkuru ivunaguye mu bijanye n'ubutungane. Umumenyesha makuru Sandra Muhoza yarayiyungururijwe mu ibohero rya Ngozi inyuma y'igihe yaramaze mu ibohero rikuru rya Mpimba. Apfunzwe kuva mu kwezi kwa Ndamukiza mu mwaka wa 2024 yagirizwa kuvogera imbibe z'igihugu hamwe no kubiba urwanko rufatiye ku moko. Muri Kigarama mu mwaka wa 2024 sentare nkuru ya Mukaza yamuciriye gupfungwa umwaka n'amezi 9. Sentare y'iyungururizo ya Mukaza yatangaje ko idafise ububasha bwo guca urwo rubanza kuko icaha yagirizwa cakorewe Ingozi aho yari asanzwe aba, bisigura ko sentare y'Ingozi ari itegerezwa kumuburanya. Abanonoseye ibijanye n'amategeko bashikiriza ko mu gihe iyo sentare y'iyungururizo idafise ububasha bwo guca urwo rubanza, bisigura ko na sentare nkuru ya Mukaza yaciye urubanza idafitiye ububasha. Abo banyamategeko bakavuga rero ko Sandra Muhoza amaze igihe apfunzwe bidakurikije amategeko. Turabandanya n'amakuru yo kuri no wa gatandatu. Igisata c'ubukerarugendo mu Burundi nabiciye ku masonga cinjiriza igihugu miliyoni hafi 20 z'amadolari y'abanyamerika ku mwaka, amafaranga make cyane umuntu agereranije n'ayinjizwa muri ico gisata nyene mu bihugu bibanyi. Kuri wa 27 Nyakanga aho amakungu yararamutse ahimbaza umunsi wahariwe ubukerarugendo, biragaragara ko ico gisata kititaweho naho Burundi bufise ibibanza vy'iratiro birenga 250. Inkuru ya Emmanuel Ndayishimiye. Uburundi bufise ubutunzi kama kandi ndangakaranga bwakataraboneka. Ubwo butunzi ndangakaranga bugizwe n'ibibanza vy'ingenzi birenga 250. Muri vyo harimwo agasumo k'ikarera, ikiyaga Tanganyika, isoko rya Nile, abahebera bavuza ingoma bo mu Gishora n'amashamba menshi. Ariko ubwo butunzi bwose ntibwigera bwitabwaho canke ngo bukoreshwe. Uko kudakoresha ubwo butunzi kama biva ku bintu vyinshi. Abahinga bavuga ko biva hanini ku kudashira imitahe mu kubaka ivyo bibanza vy'ingenzi, kutabihaya ngo bimenyekane, no ku kibazo gifatiye ku kudashika ahari ivyo bibanza vy'ingenzi biturutse kw'ikena ry'igitoro n'umutekano muke urangwa mu bice bimwe bimwe bigize igihugu. Mu bihugu bibanyi mu Rwanda na Tanzania igisata c'ingenzi cahindutse imashini nayegarezwa mu bijanye n'ubutunzi. Mu mwaka w'ibihumbi 2023 akarorero nk'u Rwanda rwinjije imiliyoni 660 z'amadolari y'abanyamerika muri ico gisata. Nayo Tanzania uyu munsi yinjiza imiliyaridi 4 z'amadolari y'abanyamerika ku mwaka mu gisata c'ingenzi, mu gihe Uburundi hinjira imiliyoni 200 z'abanyamerika ku mwaka. Naho havutse amashiramwe ajanye n'ubukerarugendo, Uburundi ntiburashobora guteza imbere ico gisata. Abahinga mu bukerarugendo
ubukerarugendo bahamagarira abanyamitahe guteza imbere ico gisata, leta nayo igatunganya bimwe bibereye ico gisata kugira gishobore kwinjiriza igihugu. Icivugo c'uyu mwaka ni ubukerarugendo n'ihinduka rirama. Emmanuel Ndayishimiye. Tuvuge ibijanye n'indero, bamwe mu bigisha bo mwaka wa gatandatu bakurikiranye inyigisho nkarishabwenge mu ntango z'uku kwezi kwa Nyakanga baramaze iminsi batararonswa agashiruka bute kabo. Abo bigisha bakaba bidoga ko bakumiriwe kuko bumvise ko ahandi mu bice bimwe bimwe batanguye gutunganirizwa. Idonidona Remindera Gakura. Mu gihe haciye iminsi mike hari abigisha mu mwaka wa gatandatu baronkejwe inyigisho nshabwenge zimaze indwi zibiri kuva ku wa mbere Nyakanga uno mwaka bahawe amahera y'agashiruka butangana n'ibihumbi 26 ku munsi. Abavuga ko bobo atandurumeya barahabwa. Amakuru RPI ifise amenyesha ko abo bigisha barenga 200 bataratunganirizwa. Uyu numwe muri bo avuga ko badatahura impamvu bobo bakumiriwe. Iki kimwe cyaronse cyo twashaka tubaza bwaciriye kuko bamwe bararonse tubaza abagenzi none twebwe ntituriho byaciriye amakana twaje muri deseye abitubwiye twajana inzira heze. Izo nyigisho zari zatunganyijwe n'ubushikiranganji bw'indero bukoranye n'umugambi Padesco babifashijwemwo ibanki y'isi yose. Naho abahawe agashiruka bute bahawe 26 ku munsi, abigisha bari bamenyeshejwe mu ntango ko zohabwa amahera 46 ku munsi. Muri ayo mahera bamwe mu bigisha twaganiriye basigura ko 26 zari bijanye no kwiyunguruza, 20 navyo ayo gufungura. Abo bidoga ko nayo 46 ku munsi batarayaronswa, basaba muri kino gihe gufatwa nk'abandi. Twari dutakama dushimitse ko turonsa kuko twabashimutiye dutonda nta kwiyunguruza baduhaye, nta funguro baduhaye, ni kuvuga ko rwose twese twawukoresheje kwiyunguruza no gufungura. Mu ruganda rwa RPA tukaba tutaronse kuri telefone umushikiranganji w'indero Havyarimana François kugira agire ico ashikirije ubivugwa n'abigisha. Arakoze Remindera Gakura. Hii muriko murumva ni radio RPA ijwi ry'abanyagihugu. Mu kanya turabananya n'amakuru twabateguriye. Umwana wanje yize amaze umwaka wose ahejeje amashuri kuko n'ubu nta kazi. Mama yi twarakoze ivyo twategetswe gukora, twaramwigishije araminuza, hasigaye hiwe. Ndaba mu nzu. Ive mwana wanje ufise impano nyinshi, ucika intege ndagusavye, yego urashobora kwiyumvira ikindi kintu wokora. Mama, ikindi kintu uzi neza nokora ni igiki? Ko atamutaye mfise, ko n'abantu mfise bomfasha, umva no bigenza gute? Ive wa kera iminsi myinshi vrema kugenda mwibarabara nk'uwataye ikintu hari icyo uri kurarondera. Nakazi ariko ubu nariheweye kabisa, bose bambwira ngo bazombwira, ubu rero ndarindiriye. None ntitwokwishakamwe akazi vrema hari ingabire wumva wiyumvamwo. Bosco nawe nkunda ibintu byo kubaza pe, ariko nabonye atari akazi nokora nk'umuntu nkanje nize kaminuza, umva no bihera hega Bosco. aho kurantangaje aho niho hari ikibazo rero kugwaruka kw'iki. Ntubona icyo nyene ugaya cyo kubera zahabu ugatangara. Uraza kuwa mbere sha turafite inyigisho zidasanzwe kugwaruka rushaka kwikorera. Niwe wabaje byose hemwe. Hari ico utabonye yaronse na kontra nini y'ishuri ngaho ukaba ari wicaranye ibi byose muri wewe. Eheraho papa, eheraho nawe bimwe nama ndiko ndagaya, ubu nivyo bimbeshejeho, ubu ndafise akazi kandi ndanagatanga. Ntuzimye ingabirano yawe ngo nuko wize akazi nivyo, ahubwo yiduze izokugeza kure. Tuje mu by'uburimyi. Abarimyi b'ikawa barabandanya kwidoga ko batararonswa amafaranga y'ikawa bashoye mu gihe haheze amezi 2 leta ibemereye kubariha. Ivyo ngo bigira ingaruka ku buzima bwabo bwa misi yose kuko hari ivyo baba bashaka kwikenuramwo ariko ntibikunde. Inkuru tubaza Dinye Karondo.
abarimyi b'ikawa bo muri komine Shombo bavuganye na RPA bamenyesha ko bari mu ngwane zo kwikenura batewe nuko leta yatevye kubariha amafaranga y'ikawa bashoye bagatinya ko vuba abana babo bashobora kwirukana ku mashure kubera kubura amafaranga y'ishure. Nge abene gihugu muri komine Shombo none nyabikere ari bizaba cyane abavyeyi twamusana kw'ishure twarabuze nyene tugura ibikoresho navyo vyarazinze nibaguma kugira ngo mu kwindwi ariko kugira n'ubu ntaza hemba turigera tubona ndetse nta nuko muri leta babivuga ati muzohembwa igihe kinini tukabona ko tumaze kugira no mu kw'icumi ubu abanyeshure baza gutangura kubirukana ku mashure za minervare n'ibindi. Iryo cerwa kandi rikaba ariko ribabera intambamyi mu kwitegurira agatasi kuko hageze ko bagura imyavu. Ubu hari aho tugura imyavu y'agatasi bikadusaba amafaranga iyo twizeye yuko twashoye hama leta ngo izotugurire tuba twizeye yuko bazoduha amahera amafikirore mu vyo dukeneye ica bitugora rero ingene twokwitegurira agatasi kugira tuzosubire dushore rero ivyo vyose bikaba intambamyi ku mwenegihugu w'umwirimizi. Ivyo biruko mu gihe umuyobozi mukuru w'ikigo kijejwe igiterwa c'ikawa Odeka yari yaramenyesheje ko bagize ingorane zijanye n'ubuhinga ariko ko bigiye gukorwa bikaba bikimeze uko vyari biri ubwa mbere. Ndamushimire Nadine Karondo mu yavugwa mu gisata c'imibano abanyagihugu muri komine Ruyigi intara ya Buhumuza bamaze imyaka 5 batumva amaradiyo yo hagati mu gihugu ibiheza bigatuma batamenya ibibera mu gihugu cabo. Ivyo bikaba vyavuye hanini ku cuma kirungika amajwi bita emetteur mu Gifaransa cari gishinze ku mutumba wa Birime cimuriwe ahandi. Reka inkuru tuyibaze Innocent Valentin Singirankabo. Ico kibazo cyo kutumva amaradiyo yo hagati mu gihugu umuntu ahagaze mu ntara ya kera ya Ruyigi abanyagihugu baho bamenyesha ko byatanguye kuva mu mwaka w'2020 ahanini imvo nyamukuru nk'uko babandanya babimenyesha ngo ni icuma gitanga imishwarara y'amajwi bita emetteur radio mu Gifaransa cyo ku musozi wa Birime cimuriwe mu ntara ya kera ya Kirundo ibiheza bigatuma amaradiyo yose akorera mu Burundi atabasha kumvikana muri ako gace. Pratikuma n'amakuru turonka mu Ruyigi twarumvise ko Birime emetteur yaho baritoye ngo ayifara mu Kirundo nico gituma aha nta makuru turonka n'amafresh uretse za RPA Inzamba BBC turonka ku makuru rumva n'ingorane kuri mu gihugu utari bumenye ibiriko birakorerwa mu gihugu ukabimenya ku maradiyo ari hanze. Uretse ico cuma gitanga imishwarara y'amajwi cimuriwe ahandi ibintu vyaciye vyunyugwa muri no minsi n'ubukene bw'umuyaga nkuba kuko ni radio ntoya yitwa Agaseke FM isanzwe ikorera mu Ruyigi honyene batakibasha kuyumva nk'uko uyo munyagihugu avyigana. Mu Ruyigi nta n'imwe mu gihugu dushobora kumviriza. Hariho karadiyo lokale itanga Agaseke FM kavuga mbere no kubera atari niniya cane ako rero kavuga y'amatara ahari ubu amatara nayo turashobora kumara none tutama amatara tuyaronka mw'ijoro gusa cyangwa ugasanga ku mutaga barakije rimwe nka rimwe mu ndwi barakije kabiri mu ndwi barakije umwanya mutoya gaca zima isaha imwe amasaha abiri radiyo Mariya yahora yumvikana nayo nyene pova muntu yumvikana tumusome prive de toute information. Abo banyagihugu bo muri komine Ruyigi y'intara ya Buhumuza basaba kwiyo emetteur yakuwe ku musozi wa Birime yosubirizwa kuko iyo batumviriza amaradiyo baba basa nkaho batari mu gihugu. Innocent Valentin Singirankabo. Dusozerere ku nkino. Paula Ostize yamuka mu gihugu ca Espagne niwe yatwaye umudari w'inzahabu mu bakenyezi badashikana imyaka 19 mwihiganwa ry'isi ryo gusiganwa ku makinga, nayo abakenyezi bakuze biruka ku birometero 164 n'imetero 600. Ikibanza ca mbere catahukanywe n'umunyakanada Magdalene Valieres Mire. Idonido kuri iryo siganwa ry'amakinga na Desire Hatungimana. Abo bagore badashikana imyaka 19 basiganwe ku birometero 74 n'imetero 600. Iryo siganwa ryatahukanywe n'umunya Espagne Paula Ozize aho yirutse ivyo birometero mu masaha 2 n'iminota 9 hamwe n'amasegonda 19. Yakurikiwe n'umutaliyano Chantal Pologo. Ikibanza ca gatatu naco catahukanywe n'umuswise Anja Grossman. Abo bakinyi babaye nk'abashikira rimwe, ariko Paula ikinga giwe akaba ari ryo cyakoze ku murongo bwa mbere
gutyo abona kwambara umudari w'inzahabu. Bwabaye bwa mbere umunyafrika ashika muri 10 ba mbere, aho umunya Ethiopia Tsig Kiros yafashe umwanya w'indwi. Mu bagore bakuru bita elite mu gifaransa birutse ibirometero 164 n'imetero 600, hasigaye ibirometero 3 ngo bashike abakinyi Garcia Canelas yamuka muri Espagne, Fisher Black wo muri Nouvelle-Zélande na Madeleine Valles Mil yamuka mu gihugu ca Canada, basiga ababakurikira amasegonda 22. Abo bagore uko ari batatu nibo binjiye ubwa mbere mu ibarabara ry'amabuye, baza no gushika aribo bari imbere. Umunyakanada Madeleine Valles Mil guhera kuri uno wa gatandatu igenekezo rya 27 ukwezi kw'icenda niwe mugore yihuta kurusha abandi kw'isi. Ibirometero 164 n'imetero 600 yavyirutse mu masaha 4 iminota 34 n'amasegonda 48. Wa kabiri yabaye ni ya Fisher Black yamuka muri Nouvelle-Zélande, yasizwe n'uwa mbere amasegonda 23, na ikibanza ca gatatu cafashwe na Margarita Victor Garcia Canelas. Ku munsi w'ejo gusozera iryo higanwa ry'isi hazosiganwa abagabo bita elite mu gifaransa, aho bitegekanijwe ko baziruka ibirometero 267 n'imetero 500. Abitezwe kurusha abandi ni Remco Evenepoel na Tadej Pogacar. Nuko rero banywanyi ba radio RPA ijwi ry'abanyagihugu, ni hano amakuru yo kuno 70 Nyakanga mwaka wa 2025 agarukiye. Ngire ko nkengurukira mwebwe mwariko murayakwirikira, bakoze kandi abayegeranije hamwe n'abahinga b'ivyuma batumye mvuga mukanyumva. Emmanuel Ninge ko mwari kumwe kuri mikro, ndabikebanuye ndabifuriza kuroranirwa mu banyu no mu byanyu.